Mal kóp ǵoy mınada. Ana tórt múyesh bolıp turǵan ne bar? Sabanday zat bar ǵoy, sende? Sonı jıynap al. Nan islewge boladı sodan. Tórt múyeshti kórgenniń bárin al sol, sabanday zattıń. Divan almay-aq qoy, divan alıp qoyıppan saǵan. Mıs alıp al bir úyden. O, kitap. O. Bitta awqat durıslap alayıq, sóytip shaxta tómenge túsip keteyik. Almaz tabaman degenshe. Mına úylerdiń ishine kirip, sandıqlardı tonap shıǵa ber. Tez ol ne boladı? Turnir boladı. Neme, layv shıqpaydı ózime. Nege? Tekserip kóremen, кажется. Genshin tartasań barastan? Joq. Tart, mine. Tórt múyeshti kórgenniń bárin al sol, sabanday zattı. Oybu, zadержка bar eken. Ya, ózim. Ózim artqa qarap kórip edim. Ha. Aynzar, tún batıp atır, Aynzar. Ya, ózim. Ózim artqa qarap kórip edim. Ebay, mına qarasa. Ebay, mına qarap, qarap turǵıń kele beredi. Sırtta ma, ne? Sırtta. Sırtta bolǵanda awılǵa kirdiń ba? Ya, endi bardım. Oybu. Ol tonap boldım ǵoy men. Mına úyge kir. Sen atıń ne? Maǵan qara bolıp kórinip tur ǵoy. Kórinip. Maǵan qaraǵanda kórine me dep. Maǵan qaraǵanda kórinedi eken ǵoy. Saǵan qaraǵanda kórinip tur. Tursa? Tur, keyin. Uyıqla, anaw golem shaqırıp keledi. Ey, bul bet bir bile, bir bile deydi. Baspa. Divandı buzıp al. Men de meniń divanımdı laqtırıp jibershi, kókti. Qını bassań laqtıradı. Ya, bilemen. Qaytadan áketip qoydım. Hello. Hesh zat satpaydı. Boldı, Aynzar, ketemiz be? Hesh zat joq buyaqta endi. Divan aldıń ǵoy, ya? Qayaqqa ketip qaldıń sen, ey? Artıńdan. Qayaq betke barsaq boladı? Qayaqtasań? Turıppan. Ne qılıp qoyıp otırsań? Ne kórip otırman? Chatqa qarap otırman. Aw, ne zat mınaw? Ё-моё. Júr, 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 mına qara, qara, qara. Házir qoyshı mına. Kerek zatlardı mına jaqqa shıǵarıp taslayınshı. O. Ne, shep jaǵında ma, ne? Qayaqqa baramız? Joq, ar jaqqa. Shólden shıǵıp ketiw kerek. Shaxta tawıp alıw kerek edi. Shaxta tawmastan, biraq CSGOda strim islep kóriwim kerek edi. Ne? CSGO strim islep kóriwim kerek edi deymen. Kórshi. Akkaunt bannan shıqtı ǵoy. Shaxta bar eken, mınday. Ha, qara. Zombi. Birinshi aǵash shaqpay atayıq, нормально etip. Awqat bar, awqattan problema joq. Arqayın. Oy. O, mınaw, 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 shaxtası. Mınada da shaxta bar eken. Monster dead deydi. Aynza, ma, balta bereyin. Ber ǵoy. Otır. Aw. Verstag qayaqqa joq bolıp ketti? Qolında tur ǵoy ele. Yoq, qolımda joq. Qolında sen. Eh, payda boldı. Má. Tas. Verstaktıń qasında. Terek jawdı. Anday aǵashqa aylandırıp taslamayıqshı ma? Onı maydalap aylandıramız da ol aǵashqa. Oy, ákeń, laqtır. Mına jerde de shaxta bar eken. Ne, kómir joq? Temir. Al. Temir. Mende ne joq ol? Kirka. Kirka ma? Soǵıp alsayshı. Verstak bar. Aǵashtan. Keseseń aǵashın. E, sen atsań ózi. Ke. Qaysı jańaǵı jerdeseń ba? Art betinde. Artımda, artımda. Bitta tas terek alayın. Bir soǵıp ala bersheyshi verstak. Mine temir. Ana oyda. Júr, sen tuwrı júr. Mine. Sekir. A, kórdim. Mına verstak. Tas bereyin be, úsh tas? Mına úsh tas, ey. Evet. Qasına tasladım. Oy, ákeń ózi. Mına qaytıp kóbeytip alıwǵa bolatın edi. Otırıp turıp basasań. Oy, bárin alıp kettim. Shift basıp bárin alıp atır. May. Nan. Bir pachka, 23. Kómir kerek boldı ǵoy. Oy, óldi. Ulıwma kómirim joq. Mine, miner. Miner. Fakel tasladım. Oy, ózim alıp qoydım ba? Aldıń ba? Aldım. Ha, ekinshi qolǵa qoy bul. Jaqtı bolıp tur. Ne qıldıń, ya? Getting upgraded. Kirka soǵıp aldıń ba? Jańa soqtıń ba? Awa. Qılısh bul jańa. O, temir. Ala ber bárin. Kómirdi al. Ústińde de temir bar, ey. Al, kór. Verstaktı almaǵan shıǵarsań. Alıp kele berseyshi, paydalanıp, brachka, deybershi. Qılısh soǵıp alayınshı. Qılısh kerek pa? Kerek. Úlken soqtım al. Suw. Oy. Qılısh tasladım ǵoy. Qılıshıńdı qoyıp al qasıńa. Temirdi taslap qoydım házir. Boldı ma? Qosıldı ma? Ar jaqtaǵı nege barayıq, yaqshı ma? Jaqtaǵı jer. Muzıka jańlap atır. Budan birew shertetin jer bar. Kómir. Júrme. Zat joq pa dedim, joq eken. Áy, suw. Suwdı bayqamay qala berseń. RTX, ya, RTX. Kórinbey me? Emes, вот. Baǵana bir shól bar edi ǵoy, qayaqta edi? Arsında. E, júr mına jaqqa. Maldı óltireyik, maldı, maldı. Anca ol 80 sende kórinedi, mende kórinbeydi. Oq. Nerde taǵı birew bar eken, anca oyqılaw sál. Soǵan túseyik. Házir. Júr, júr, qayaqtasań? Ey, júr, mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa. Oy, fakel qoyıp ket. Qarańǵı prikol bolıp qaldı. Et, neni óshirip turaman? Mına jaqqa, mına jaqqa. Shader ne? Bunday bolıp tur, ey. Bilmedim. Bolma. Júr, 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 júr. Mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa. Men urdım. Saǵan tiyip kettim. Júr, nerge? Nerde bar edi jańa oyıq? Mına jerde. Bar. Túsip ketpe birden. Kriper bar eken astında, yoq. Yoq, бля, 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 бля. Taǵı kriper kiyatır. Ay, abayla. Specialistseń ǵoy, óziń biledi, eple. Basıń iseydi. Urıp jiberdim ar jaqqa. Ne boldı? Jatqanda mańlayınan tartıp jibereseń ǵoy. Joqarımızda da bar eken, ey. Tómendi bir kórip qaytsam óziń. Awa. Temir bar eken. Uy, bir talay temir. Ala ber. Sonı házir bir qaynatıp alayıq, endi, yaqshı ma? Aha. Qaynatıp, bronya islep alayıq, sóytip ólemiz házir. Bir kriper partlasa. Mende qollarım shıqpay qaldı. Ne deydi? Qanday kóredi? Áste. Kriper keldi ǵo. Qorqıp kettim. Ámiyin deymen. Qoyshı, basqa hesh kim kirip atqan joq. Ya, hesh kim joq. Просто прикол etildi. Aybay. Bir tawdıń ba, yoq? Awa, temir alsa bolǵan edi. Ne, kómir hám ala ber. Urovenen kóteriledi. Sen ayaqtasań, ey? Joqarındaman. Jaqın dedim, ja. Joqarındaman, joqarında. Boldı ma, ar jaǵı joq pa? Joq. Joq bar. Onda joqarıǵa min. Mindiń ba? Awa, mindim. Mindiń ba? Házir, házir. Sen qayaqqa ketip baratsań, ey, o jaqqa emes. E? Izińe qayt. Короче, men úńgirdiń joqarısındaman men. Papkaǵa miniw ushın. Qaysı basaman papkaǵa kiriw ushın? E ma, I ma, sol. Ana, Eni bastım. E shar, E shar, E shar. Ege, mınanday share nede shıqtı da, короче. Nesi shıqtı? Kompas sonday túrli bále shıqtı házir. Eni bas onda. Aq, baǵana ábede islep turıptı, bilmeymen, házir ózgerip ketti. Qoy, Eni bassań shıǵatın edi, aynısı. Sol jaq shıǵıp turıp edi baǵana. Házir ne, shıqpay qaldı ma? A, zat isleytin shıǵıp turıptı házir. Ey. Ey, boldı, boldı. Durıs qoy, endi shıǵadı ǵoy. Кажется, 33 temirim bar. Joqarıǵa mine qoysa, ey. Ánzar. Ulıwma, aspanǵa shıǵayın ba, ne? Fakel, fakel qoyıppan, fakel. Fakel qoyǵan jerden min joqarı. Ha, boldı, boldı. Qaray júreyin. Ne boldı? Usı jerde tur. Nelerdi qaynatıp alayıq. Tak, divan qoy, Ánzar. Set, ne qoyıp alamız. Yaqshı. Ólsek, usı jerden tiriletuǵın. Yaqshı, yaqshı. Uyıqlap ala ǵo. E, tayaq basadı. Mishkin oń jaǵın basadı eken mınaw. Tak, endi verstaktı alamız. Ey, tura bersinshi, buzbasayshı. Set spawn qoyıp al. Ústin oń jaq penen bir ret basıp jiber. Tak. Mına bir komnata alayıq ta. O, ketemiz ǵoy házir. Verstak. Ekewine de temir sal. Qoy turıp, birewine sál basqasın salayıq ta. A, ekinshisine temir salıp jiber. Birewine temir salıp qoyıppan. Sen qur gerbish pisirip atırsań. Anaw pesh soǵaman ǵoy. Anday, nesi, temirler tez qaynatatın pesh. Sattıq. Aynsana, peshti buzıp jibersem. Mınawsı, mınawsı. Bólek bir ózi turǵan. Házir. Sol jerden turıp buzıp jibershi, buzıp jibershi. Boldı. O, temir. O, jarǵanat, qorqıp kettim ǵoy. Jarǵanattan qorqıp kettim. 33 bolıp keteyin dep atır. Iron deydi. Mına ústine ne salıp qoysań, ya? Mına astındaǵısı bar ǵoy, jáne basqasha bolıp turǵanday. Soǵan gósh sal. Mına ústindegisin aldım da, endi ústindegi temirlerdi mına qasındaǵısına saldım. Ústindegisine gósh salayın ba? Yaq, astındaǵısına sal, astına sal, astındaǵısına. Maldıń góshi bolsa, maldıń góshin sal. Tez pisiredi. Mına ústindegisin hám ózgertip taslayın da. Mına peshler shıǵıp ketken be? Aldında joq bunday peshler. Awa, awa. Hámmesi hár túrli. Góshke, temirge. Innovacion. Bizler oynaytuǵın waqıtta bir pesh edi ǵoy. Mine, mınaw ústindegisi de gósh pisiredi. Gósh pisirip al. Neń bar ǵoy, ya? Ne? Awqatıń. Yes. Qosılıp qalsa ayt. Suw. Tak. Qáne, qashıp tur, saǵan kirki soǵıp bereyin men. Kirki menen baltanı bir urayıq ta. Aynzar, kirkini tasladım. Aldıń ǵoy, ya? Aa, házir. Aa. Tak, ekinshisine baltanı tasladım. Má. Má, baltanı alıp ket, Aynzar. Короче, tastan islengen neni taslap jiberme. Napoleon deydi. Tak, góshlerin pisirip boldıń ba? Yaq, tawıqtıń góshi qaldı. Ne qaldı? Qılısh qaldı, ya? Qılısh. Mende temir bar ǵoy. Aldıń ba peshten? A. Maǵan ber, maǵan ber. Áke, ózim ne qılıp beremen, bronya soǵıp beremen, mınadan aldım ǵoy. Oy, bul ne júrip atırsań? Bas kiyim soǵamız birinshi. Dúnya júdá kóp azap shekpekte, deydi. Yomon odamlarning zo'ravonligi tufayli emas, lekin yaxshi odamlarning sukuti tufayli, deydi. Ánjane tasladım. Aldıń ba? Napoleon Bonaparte. Rastan hám sonday ma, bire? Jaqsı adamlar qur qarap turıptı da, bir ne qılmay. Háreket. Járdem bermey. Sol maǵanada túsindim. Podkast deydi. Mına, Aynzar. Kiyip al. Mına góshińdi asa, ey. Opa. Opa, alıp atır. Góshińdi ala ǵo. Ёб твою мать, 17 adam bar. Shelek kerek pa, Aynzar, saǵan? E, nege? E, shit soǵıp bereyin be, Aynzar, saǵan? Shimi, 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 la. Похуй. Kerek bolsa soǵıp bereyin. Похуй. Soqsań soq. Mına góshti almadıń ǵo, mına góshińdi alıp ketse, ey. Almadım ba? Aldım ǵo. Almadım. Ózim. A, jasıl divanıńnan al. Kóshemiz be? Ketemiz. Ya, mende eki temir qalıp ketipti ǵo. Ish ketti. Alıp júrmiz. Mına ústi bette ne bar? Mıyaqtı kórdiń ba? Yaq. E, ja, temir alıp keldim, mıyaqtan maǵan. Mına kómirdi almaǵan. Sál shuqırlawǵa túsiwimiz kerek ta. Ana kók zat almaz ba edi? Qaysı? Kók, kók, kógine. Basqasha kók pa? Ya qádimgi kók pa? Qádim, qımbat Minecraftta aqsha bolıp esaplanadı. Almaz, almaz, almaz. Júr. Boldı. Júr onda. Joqarıǵa. Tómenge qaray túseyik pa ya ózlerimiz, Aynzar? Похуй. Biraq toqtap, bir shelek suw alıp keteyik ta. Jaqın átirapta suw bar ma? Ol. Sen meni urdıń, ey. Onay. Bir-birimizdi óltirip alarmız-aw. Kóshe bar. Bilmeysheń dedi. Keń eken ǵoy mınaw. Ana. Sen jaqtı kóreseń ba? Qayaqtı kóreseń? Mınaw joqarı ashılatuǵın jol eken. Sen sol tómendi kórshi, sol jaq bet, men mıyaqtı kóreyin. Joqarı ashılatuǵın jol ǵoy bul bári. Men bette bar eken, Aynzar, jol. Joqarı ashılatuǵın jol eken bári. Ё-моё, mıyaq keń eken, Aynzar. Men betke kel. Toqtasań, yoq. Qoyıp tur, ey. Ne bolıp ketti? Joq, men hám túsinbedim, zombiler lavaǵa túsip ketti ma? Yoq, temirdi. Al, ákesin. Á, qasımda spawn point bar eken, Aynzar. Esto. Ana skeletlerdiń nesi bar ǵoy. A, da, da. Zavod. Qáne, buzaq. Tak, altın almadan ekewi shıqtı. Má, endi birewin berip qoyayınshı saǵan. Biraq jep qoymayaqshı ma házir? Qus, ne qıldıń? Má, má. Alma. Altın alma, endi. Házir jep qoymayaqshı ma? Ap qoy. Altın alma, alǵıs. Inventarıńa sap qoy. Alǵıs altın emes pe deydi. Jep qoyma, áytewir. Anday lavaǵa túsip ketseń, jeyseń de onı. Oyaqqa kirip kettik. Mosor taslap atpa. Durıs bar ma? Oy, sen óziń qasıp baratsań. Aldın jeti qasıp kete berdiń be? Ne tam? Temir. Ala ber. Maǵan, короче, suw kerek bolıp tur. Suw alıp qaytpasam men. Tómende lava tabamız ǵo. Aha. Sol gezde obsidianǵa aylandıramız ǵo onı. Короче, ne tam? Qarma. E, tamam. Lava bar ma? Nesi bar bunda? Altın alma alǵıs, altın alǵıs emes. Altın alǵıs emes pe? E, ne mınaw? Portal salamız ba? A, sol portalǵa suw kerek ta maǵan. O jaqta ne bar? Temir kóp pa? Ne kóp? Biraz kóp dep aytayın. Qayaqta? O, sol, sol. Dozaqta ma? Dozaqta. Ne bar? Altın hám bar, anday. Короче, lavada janbaytın material bar. Sonı alıw kerek. O, tawdım. Úńgir. Úńgir, úńgirge. Tawdıń? Úńgir, úńgirge. Qasıńa barsam ba eken? Úńgir. A. Oybay, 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 sorry, sorry, sorry. Mına zombi, zombi. Zombi, mınaw ne tez júredi? Kishkentay ma? Yoq, ana ne ǵoy? Spiderman. Kishkentay Spiderman ba? Yoq, kishkentay emes. Oybay, oybay. Men záhárlendim be, чё-то? Kishkentay Spider ǵoy, onda záhárlenseń. Kete aldı, kete aldı. Ólip qalma, ey. Awa, tawalmay qalaman. Mázgi. Ey, janap al, Aynzar. Dawıt bar ma dedi, bári. Mama! No, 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 no. No, no, no. Please, no, no, no. Oh my God. Ólip qalma, shef. Oh my God. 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 No, no, no. Bir zat je, ólip qalma. Ózim qorshap tastaǵansıń ǵoy. E, sóytseń sóyt. Házir baratpan qasıńa. Uf. Qorqıp kettim. Oyıǵıńa sekireyin ba kádimgidey? Altın alma alǵıs, altın alǵıs emes pe? Meniń atım kórinip tur ma, kórinip turǵan joq pa? O, temir. Qayaqqa qazsam temir jaǵday. O. Tur. Mınaw anday shaxta ma, yo? E? Ne? Seniń qasıńa kelip. Oy, bul temir bar eken. Yop, tigdik, yop, tigdik. O просто janıńdı eń tómenge túsiredi, ólmeyseń onda, отравление. Ne bar mına jaqta, yo? Nice to meet you. Janıńdı toltırıp aldıń ba? Haw. Kirkam túsip qaldı. Meni ne urasań? Urıp ketti. Temir kóp shıǵıp atır házirshe. Almaz tabıw kerek boldı ǵoy. Túsiw kerek ta ele de. Water taptım, water. Water bar. Tak, debug. Házir neshinshi bloktamız? Ánse tómenge qaray túsiwimiz kerek ele. Ele joqarıda júrippiz bizler. 38-bloktamız. 12ge shekem túsiwimiz kerek, almaz tabatuǵın bolsaq. Eń kayf jolına suw menen shıqqan jol. Suw menen dep. Suw menen tesip kirgen. Короче, Aynza, men kettim tómenge. Короче, men dep qazaman da, sen qızdıń qasınan suwdı ne qılıp tur da. Sen hám tús tómen. O, Aynza, anday shaxta tawıp aldım. Poezd jolı bar. Relsi bar. Qayaqta tawdıń? Tómen tús, qasıma kel. Ótip baratırsań tómenge. Men sen qayaqta ekenin kórip turǵan joqpan. Qasıńa qarashı, artıń. Ey, boldı. Kór, kór. Ne, joqarıdaman, mázge qayaqqa ketedi? Áwmet ana videodaǵıday ǵoy, ne ǵoy. Birew qasıp baratqan кезде Áwmettiń qasına ótip ketedi. Sen shaqqa, shaqtı kór. Temir. Shaqqa kete ber. Ne? Boshı berip óleseń. Ayttım-aw, sol kishkentay órmekshiler júrmeytin edi da bunday jerlerde. Tek usınday jerde júredi da olar, ne? Oo. Durıslap kóriw kerek edi mınanı, Aynza. Altın. Oy, almaz tawǵan shıǵarsań ba deymen. Ómirimde hesh almaz tawıp kórmedim Minecraftta. Tawdım biraq. Quwmısh. Seryoz, kemnen kem. Beske de jetpeytin shıǵar tawǵan. Oybay, oybay, oybay. Orta. Kim ol órtenip atqan? Men, men. Suw kerek pa? E, joǵalshı. Jan alıp al, ey. Musordı má jıyna. Oy, skelettiń astı túsken ǵoy onı. Atır. Ólip qalmash. Ólip qalma, главный endi. Главный sol. Qayda júrseń sen? Adasıp kettim ǵoy. Tómenge túsip kettim men. Qasımda júrseń ba? Нихуя себе. Qasıńa baratırmız. At nege kórinbeydi, durıs? Minecraftta kompyuterdaǵısı sonday ǵoy ózi. Zatlar tolıp ketipti. Musorlar tasta, kerek emes degen. Mına zatlar jıynaw kerek ya. Men seni kórip turman. Ya, pár kerek emes ǵoy, kerek pa? Kerek emes. Oq jay soqpaymız, oq jay. Házir paydalanbaymız bári oq jaydı. Gúl kerek emes. Mına iyttiń góshi kerek emes, iyttiń góshi dep. Teri kerek pa? Teri kerek, awa. Terini al. Gúze kerek emes. Kitap soǵamız ǵoy. Shiyshe, shiyshanıń ne keregi bar maǵan? Tas kerek emes. Jol kerek emes. Ne soǵıw kerek, kótereyik kirka. Mına jaqqa. Júr mına jaqqa. Mına temirlerdi alıp alıw kerek edi. O? Creeper. Wa sheshe. Wa sheshe. Maǵan temir ne soǵıp ber. Kraka, raka, raka. Verstak qayaqta, verstak? O, eken olsa. Qosh. Verstak sende me? Mende ǵo. Verstaktı qoy. Tak, tak, tak. Temir jol ma mınaw? Temir jol dep tur. Neme degen? Tak, palkadan. O, naxuy maǵan laqtırdıń? Ánzer, shuqırlawǵa túsiwimiz kerek, Ánzer. O, gold. Adan kettim endi. Yaq, o jaqpan ketpe. Lava bar ma astıńda, bilmeyseń, Ánzer. Tikke qasıp túsip ketpe. Okey. Lavań dawısı shıǵıp turıptı jáne qasımızda. Abayla sol. Temirden kóp joq. Lestnica qılıp qazǵandı jaqsı kóremen. Há? Lestnica qılıp qazǵandı jaqsı kóremen deymen. Joqarı kóterip ketiw ańsat eken. Altın tawdım. Qızıl porıq tawdım. Al, al, al. Kerek pa? Al, ala ber. Kerek bar. Достижение orınlanadı. Ánzer, mına jaqta túsetin jer bar eken, ew, kesa. Jaqtasań? Túsip kettim ǵoy. Joqarıńa min, joqarıǵa. Jaqtasań? Joqarıǵa min, joqarıǵa. Min. Tóbeńde ne bar, aǵash? Pálenkesik. Shıǵıp ketti. Короче, mına jaqqa túsiwimiz kerek ta. E, ózi sekirdi. Awa. Artına atıp jibermedi. Ya, onayın. Короче, házir qaysı koordinatada júrippiz? Tak. Ana sen. 14-te júrippiz. Kótińe oq atıp. Короче, ar jaqtı kóreyik. Almaz bolıp qalıw kerek usı jerde. Al jaǵı. Júr, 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 endi tómenge túsemiz, Ánzer. Qazayın ba? Temirlerdi aba almaysań ba? Temirlerdi al, temirlerdi al. Ózim qazaman. O, porıq. Túsip ketpeyik, áytewir, yoq, bul jer. Lavadan ushıp. Lavaǵa ekewimiz. Ya, bedrockqa ketip qaldıq, boldı. Qasımızda lava bar, sonı tabıw kerek. Qaldı. Ózinen ana jerge keldik pe ne? Lavanıń dawısı shıǵıp tur, qasımızda bar. Qulıq, qulıq, qulıq bolıp atır. Sonı tabıw kerek. Ánzer, bitta divan qoyıp, ne qılayıq? Seed spawn qoyıp alayıq. Ólsek tiriletin qılıp. Ay, davay. Qoyıp al. Uyıqlaytın waqıt bolma ne? Yaq, yaq, bolmadı. Spawn point qoyıp al. Ólip qalǵan jaǵdayımızda usı jerlerden tirilemiz. Uyıqlamasań esaplana ma? Bir ret bassam boldı. Aynıza, nerge sandıq qoydım, ishine zatlardı salaman deseń, kerek zatlar. O, salshı ákesin, o. Joq. Altın almanı salıp jiberdim, házir ólip qalsaq qoy. Sen qalay tiyir bolsa. Короче, eger nede qazıp jibereyik. Aǵash kerek bolıp qaladı. Tak, mına zatlardı ber, temirlerdi. Altın al. Ne, bólek qoyıp kelistirip otırsań? Oy, bu neshe pachka temir mınaw, ákesin ol. Joq, kettik, balası. Bilip túk temir joq pa? O, lava. Tawdıń ba? O. Qaldı kirka. Ke, kirka ber. Yoq, qazǵan edim ya. Awqatıń bar ma, Aynzar? Awa. Tawsılatın waqtı boldı ǵoy. Házir qoyıp tur. Ashıp tur qáne. Tak. Ústimizde lava, yo. Ústimizde me? O, qara. Qoyıp tur onda, ey. Má, Aynzar, Aynzar. Áne, ne tur? Artıńda kirka. Bári tekserip kórsem. Ekew me? Mázgi ólip ketseń, Aynzar, óziń. Oy, tawba. Hu! Qalay toqtataman? Mázgi aǵızıp jiberdim ba? Aǵızıp jiberdim. Oy, tawba. Berman ke, suw bar, ey, berman ke. Mázgi arman qaray qashıp baratsań. Júgir. Seni aǵashtı aylandırıp tastaǵansań, yoq? Yoq, basılıp, baǵana bári basılıp ketti. O, shift basıp jiberdim. Tawdı, sodan keyin de. Jerdiń astında júripsiz ǵoy, oǵan joq. Ne zat joq? Ja, ne? Obsidian ba? Almaz da. Almaz. Almaz degen saǵan tezde tabılatın zat emes ǵoy, Aynazar. kálla kompyuter ǵoy házir. Ne istegenimdi kórseń. Короче, peshten dep barıp turıp zatlardı alıp otırıw shárt emes ta. Ha. Прямо tek ózi sala beredi. Pisken tuwrıdan tuwrı. Awqat haqqında ǵoy sen. Bereyin ba? Yaq, tawsılıp qalsa deymen. Mende bar, kel, nan bereyin. Oy, tawba. 42 shtuk. 42 shtuk. Qáne. Almadıń ba? Má, taǵı 42 shtuk. Ya, bul sandıq qazaq qoy bul. Má. Sandıq qazaq. Al, al, al. 20sın alıp ketme. Al, mende boldı, 60, 60 bar. Oy, boldı. Bárin nan qıp tasladım. Dep. Házir kelemen, suw iship alayınshı. Ok. Oy be. Bir pachka nandı urdıq. Keldiń me? Yigit kemani ijaraga olib, fohishalar yuklab ketayotgan payt cho'kib ketdi, deydi. Chunki kemada juda ko'p teshiklar bor edi, долбоёб. My laptop, deydi. As you wish. Kofe. Tek kofeden basqa zat islemeydi bala. Ya? Ne kofe? Bir qaraqalpaq bala bar, bir Indiyanıń qasında júretin, bileseń be, tanıysań ba, tanımaysań ba? Indiya menen júretin kóbinshe video. Saǵan shıǵa ma ózi olar? Yaq, olar shıqpaydı. Saǵan tasladım internet. Sonı kór. Hu-hu, almastı aldım, Aynazar. Kiliń, angliyskiy kontentler. Úshew, tórtew, kopiya qılıp isleydi da. Beshew, altaw. Bizlerdi lox, bizlerdi lox dep oylaydı bulardı. Bizlerdi lox dep oylaydı bular. Áslida oqıǵan kitaptı bizler jazǵanbız dep, ha. Tak, 11, 12-niń átirapı usı jerlerde bolıp qalıw kerek. Qayttan birewler, Aynazar. Yaq, usıdan tómenge qaray qazıp kórshi. E, somannan tómenge qarayshı, tómennen. Yaq. Oybay, qasıńa túsip kettim. Ey, sodan tómenge qaz. Mına jańa oyıqtan. Sodan tómenge qaray qaz. Qaqqa tómen. Artıńa qaz onda. Kómirlerdiń qasında bolatın edi almaz. Shıqpadı ma? Tiyip bolǵan edi, portal jiberdi. TNT. Kómirdiń qasında bolatın ba? Huh, mine, Aynazar. Ayttım ǵoy saǵan, kómirdiń qasında boladı dep. Bárin qazıp alshı. Ебать. Five. Boyıp ketti, deseshi. Five. Beshew ma? Strimda tawdıq. Mende, короче, segiz bar. Sen hám tawıp pa ediń? Awa, jańa joqarıda tawdım ǵoy. Ayttım ǵoy saǵan, sonda. Altın tawdım esittim. Sen men barǵanda altın qazıp otır ediń. Altın tawdım. Ayttım ǵoy. Altınǵa nege quwanıp atır deymen? Altınǵa nege quwanıp atır deymen? Ólsem hám quwanbayman. Qum bar eken, qum. Ay, nice. Nice. Ё-моё. I found another one. Kúki. Qaptallardı qazsaq shıǵa ma eken, ay? Ne oylaydım? Mınaqtan qazıp kór. Mınaqtan qazıp kóremen. Aynazar, sen tuwrıǵa qazıp kórseń. Házir. Chatqa jırtpa. Aynazar, bayıp kettik al. Qaydan aldıń? Oho. Sende neshew bar házir? Mende altaw ma sonday edi. Mende 24-i bar. Короче, usı 10-nan 12, 12-niń tómeni bar ǵoy. 12-den baslap. Sodan baslap almaz boladı da. Jaz Blender úyrene bersem be? Awa, úyrenshi, úyrenshi. Bashım qatıp tur, ne istesem, qaysın? Sonsha úyrenip bolǵannan keyin, kim shıǵıp tursa dep qorqıtıp bunı. AI. Ne qıpsań, qazsa? Ózim-aq qazayın tuwrıǵa. O. Kútá muzıka. Oho, ho, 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 ho. Saǵan esitilip tur ma? Saǵan tuwrıǵa qaz dedim. Saǵan muzıka esitilip tur ma? Yoq. Ákel, Aysha sútke. Júre, ánje arqaǵa. Asuloli, awa wishe bárele gerege hommi dep Aysha sútke. La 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 la. Mınan qalay ótip kettiń, kelleńge? Qayaqta edi kelgen jaǵımız? Qayaqta ma? Qayaqtan keldik? Mine, mınaqtan keldik ǵoy. Nege? Listen only, I wish you better. Ya, aytsa, qulaqtı ayırttım. Qulaqtı jardım. Baqırıp otır ǵoy, aw, sóyley. Qáne, almazlar bereseń be? Besew eken ǵoy. Házir onda saǵan kirka bereyin birinshi, ya. Tak, kirka bereyin saǵan. Birinshi gezekte kirkege palkanı alamız. Mına eń ústingisine bar ǵoy, Ayzada qara. Yoq. Eń ústingisine resurslardı sal, anday tawǵan temirlerdi, altınlardı sal. Yewcha, yewcha. Yewcha dep. Qılısh, qılısh, qılısh kerek pa? Yoq. Qáleseń ber. Qáleseń ber dep. Poqıy ma? Aldıń ba? Házir. Aynıza qurı resurslardı alıp tayayıq pa? Oq. Dın. Dın. Qurı paydası tiyedi degenlerdi alayıq ta. Dın, dın. Ana, eki aǵashtı alıp júrshi, Aynıza. Yaqshı. Tayajaqpız ba ne? Aǵashtı al. Joqarıǵa shıǵamız ba? Joqarıǵa shıǵayıq ǵoy, ne? Biraq almaz jetpeydi Aynıza, bronya. Sol. Jıynayıq. Ólip keteyik seytip. Debalanıp tura bersin onda, ya. Almazǵa kóz tiymey ólip ketti degen attı alamız dep pa? Oy. Иди, сталкер. Ya, sen temir alasań ba, almaysań ba? Jańa ne izlep atırman men? Temir alayıq pa? Ne temir? Temir alayıq pa deymen, aldımızdan shıqsa. Awa, ala ber. Ala ber, kerek boladı. Ja, ne? Altın, altın hám kerek ǵoy, Aynıza, bizge ne? Ana, dozaqqa barǵanda sawdalasamız ǵoy. Qorqınısh esletken. Sonday ǵoy, dozaqqa barǵanda ne qılasań? Inferno. Sawdalasıwǵa boladı. Inferno degen sol zat emes pa? Angliyshesi. Inferno, dozaqtaǵı bóle. Seniń qasıńa baraman házir. Xosh. Meniń ómirim berdi, ya, men alısıp kettim. Almaz tawıp aldım seniń aldıńda. Very well. Do not go, gentlemen. It's a good night. Toqtap qaldı ma? Oh, rage, rage, házir. Tóbeleńkishten qasıp kóre bereyikshi. Saat 24 soat ichida biz sizga qarab beramiz deyishdi. И mandan tashqari Turkiyada yana ikkita odamniki взлом bo'lgan, ular ham katta blogerlar. Ular nima qilishgan? Kengash. Kengash. Interstellar. Ya, aytpaqshı, men baǵana lavanı nege aylandırıp edim, aytpaqshı? Obsidianǵa. Almaymız ba? Alsaq. Qayaqta edi baǵanaǵı jer? Qayaqtan kerek, Aynıza? Mine ústiń. Короче, nede ma, bir joqarıǵa minetin jer bolıw kerek. Qaraǵan mına jer bolıw kerek. Ne izlep atsań? Joqarıǵa minetin jerdi tawıp. O qazǵan jeriń ne ma sen? Baza qayaqta? Bazada joqarıǵa minetin jer bolıw kerek ta, короче, lavanı baǵana obsidianǵa aylandırdım. Baza mına jaqta. Mına jaqta da lava bar eken, Awa, sol, soǵan aytqan. Qasıńa barasań. Temirlerdi qazbaǵan. Temirdi almay-aq qoyayıq degen. Короче, joqarıǵa shıǵatın jol bolıw kerek. Joqarıǵa qaray qaz. Oy, túsip ketti. Men qayaqqa túsip kettim, ákesiniń ózi, ey? Yoq, tigirek. Aytayın be. Короче, usılap buzıp alıwımız kerek endi. Ey, óytip turıp buzba, qaptalınan tesip kirip buzsa, menікindey qara. Orında. Короче, alma jetip qalar. Eplep ekonomiya isletemiz, keyin qazıp alamız. Bolmay ma házirshe? Házirshe 44 almaz bar. Jete me? 44? Eki qoyıp otır. Ёп, ёб твою мать, balası. Ústime lava aqıp keteyin dep atır. Qomısh qalay? Má, má. Ne istep atırsań? Suwdı joq qılıp aldım. Chert. Endi ne qaldı? Nafiga. Óziń bas she. Shıǵayıq usıdan keyin joqarıǵa. Portal soǵıp uzaqqa barıp. Бля, бля. Qazsa, ne qılsa? Házir. Neshewin qazdıń? Jetew bolǵan. Mende segiz bar. Oy, wáhiyma. Onın qıl, Ayza, onın qıl. Shıǵamız. Al, brat, bolıp ketti ǵoy. Ne, ne qıldı? 10 boldı ma? No. 10 boldı ǵoy. Meniki de boldı. Ey, túsip ketti. Júr, shıǵayıq. Suwdan joq qıldı. Qayaqtan kelip bir paket qoyıp alıw kerek. Ha, Anzar, sandıqtaǵı eki aǵashtı tabasań. Bire, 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 alo. Altın bar ma, ne bar sende, yoq? Ha, yoq. Mende altın bar. Mına eń joqarısı, yaqshı, sandıqqa sal. Neń bar, taǵı temiriń bar ma? Bolǵan. Onda ana divandı al. Kelesiń sen júrip. Divandı al, divandı. Men de zerip keshege. Mázgi temiriń hám bar eken ǵoy. Ayttım ǵoy, temir saldım. Kelesiń sen júrip kóshede. Júrip kóshede. Ne, sen joqarıǵa qaza bereseń be? Onı ne buzıp tasladıń? Há? Mázgi. Bolǵan joq. Joqarıǵa qaza ber, Anzar. Yash. Alıp baraman. Qurttıń qurtı. Qurttıń qurtı. Qulsın, qulsın bolsa, qurttıń qurtı. Qurttıń qurtı. E, lavanıń ústine shıǵıppız ǵoy, qayta. Lavanıń qasında júrmiz ǵoy. Jaqın átirapımızda taǵı almaz palmaz joq pa eken? E, joqarıǵa qarap apası jeri bar ǵoy. Lava. Otıra bergeni. Nege bári olay me? Áynet, áynet, tópeke tóbárge, áynet, áynet, tópeke tóbárge, áynet, áynet, tópeke tóbárge. Áynet, áynet, tópeke tóbárge, áynet, áynet, tópeke. Короче, men baǵana kelgen jaǵımızdan shıǵıp kettim. Oy, joq. Mende, mende dım joq, baylaytın onı ońay. Tebirentik biyge shaqırayın desem, átteń, sóylemeymen. Olay, ońay, umıtayıq jerdi, odan biyik alayıq. Birden ǵayıp bolıp qıyallarda awınayıq. Dewge aytshı, dewge aytshı, nege qıyın? Mama. E? Talpalap ketti. Talpalap atır. Ońaylıq. Ólip qalma. Sattım. Sattım, bári sende ǵo. Kálleń. Ottı kóshirdi. Shıǵatın jaǵı qayaqta endi? Uy! Ya, Asqar? E? Googledan anday shıǵıp kettim, ne qılmay ma? Qıla ma? Boldı, kisi bir óship qaladı. Kir qayttan, мозговик tawıp. Házir. Házir qaytadan sayǵaqtı saǵay ma? Kótińge battı ma? E, onlayn bolıp tur mine. Onlayn bolıp tur pa? Boldı ǵoy. Basılıp ketti ǵoy. Ótip óshirme, mázgi. Minecraftta otırsań ba ózi sen? Yaq. Google kele, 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 kele. Otqa kóshedi. Ya, otqa kósh. Joqarıǵa shamaladım men. Sen ne? E, shamaladım. Sen qayaqta kettiń? Mendey bolıp kettiń be sen? Men ana qádimgi shaxtanıń jolın tawıp aldım. Soq, men shıǵıp kettim. Má, men shıǵıp ketken shıǵar, tez. Keldim уже. Má, márrep atır. Уже mennen burın ketip qalıpsań. Oǵan. Keldim men. O qalay? Jer payda boldı уже. Otqa kóshe. Shıqtım men, короче, joqarıǵa. Qayaqtasań, yoq? Otqa kóshe, men shıqtım. Короче, shıqtım da, biraq. Kállenge hesh kim kórip turǵan joq pa? O, tol. Qasıńda shólistan bar ma? Yoq. Короче, men kriperdiń kózine qarap qoydım ba, kózine qarap qoydım. Bir zat baqırıp, izimnen júgirip kiyatır, Asqar. Júgiredi sirá. Yoq, bir zat baqırıp atır. Jerdiń astına kirip ket, jerdiń astına ma, bir zattıń astına kirip ket. Нихуя себе. Ё-моё. E, boldı, seni tawdım. Ne bolıp ketti mına, mine? No, nege men ura beredi? Uradı da sirá. E, uradı da deydi. Kózine qaraǵan. O, давай. Suwǵa tús, suwǵa tús, suwǵa tús, suwǵa tús, suwǵa túse almaydı ol. Mama, ákeńniń awzın sikeyin. Долбоёб. Suwǵa tús dep atpan saǵan. Enainskiy. Блядь. Гандон, пидорас, долбоёб, блядь, сука. Kózine qarap ólim bar ma ol? Ákeńniń awzın sikeyin, блядь. Чёрт, мозги yoq, блядь. Qayaqtaman endi men, долба? Ottıń kóshe, блядь. Ózler kim kórip atırǵan bolsa. Qasıńa barayın ba? Awzıma shabdal bere almay qaldım. Короче, men baǵana nede tuwıldım. Osh, kóti. Ottı kóshe. Qasıma kelip, amp etkizip ketti. Aqta edi. Elektiń astında. E, qayaqqa baramız? Ana vıshka bar ǵo, kórip tursań ba? Awa. Awıldaǵı. Awa. Sonıń ar jaǵına ót. Qoyan qosıp sekirip barıp, ayt. E, ottıń kóshe. Awmin deymen. Ózim kirip ketemen deymen. O, ot. Ot, ot. Нихуя joq, Asqar. Júr. Бля, 44 almaz da, sheshe. Ot, ot. Best friends deydi. Attı quwıp aldıń ba? Ottıń kóshe, qalay túsemen, ottıń kóshe. Qalay túsemiz? Shep, a, otıratın ras. E, bar. Ol qayaqta ol? Asqar, zatlarımız qara, zayıl. Men hám tolmaydı. Dalbay. Men qalay ólip kettim deyseń, ya? Strimdi artqa qaytaramız bunı. Strimdi. Derrew dayındal, bárine úlger, sıyqırǵa bolıp ájayıp kúnler. E, boldı, tawdım ba dedim. Bol bizben birge. Meni kórip tursań ba sen? Sen nixuya, tawdım boldı, men ózim. Бля, пидорасың. Qayaqqa júrdiń sonda? Et iyisi haram. Biraq jan kerek. Quyashtan shıǵısqa qarap júrdim. Quyashtan shıǵısqa deydi. Короче, eshkini kórip turpan da men, ne? Qayaqqa qaray júreyin? Quyash betten, quyash bet tárepten. Soń ar jaqqa qarap qaray ketseyshi. Jasıl shópliktemen. Jasıl shóplikteseń ǵoy, bilemen ǵoy. Ótseyshi endi sodan bermen qaray. Ot kóshe. Бля. Qáne, qaysı jasıl shóplikteseń sen, qayaqtasań? Короче, eshki betteseń ba ele? A, kesh, alıp ketshi meni. Заебал. Ya, ottı kóshe. Kóshe. Kimdi kórip turpan jańa? Kórdim. E, áne, eshkini kórip tursań ba? Eshkiniń qayaǵındasań? Júrippen ǵoy, júr. Eshki bet, eshki betke. Turıppan. Meni kórdiń be? Нихуя. Qara, qara, artıńa qara. Ottı kóshe. Ye. Meniń lutım kórdiń be? Ottı kóshe. Júr. Barǵańda joq bolıp ketse. Kózine qarama. Men qaramadım kózine. Ol ǵoy qaraǵanda. Personaj qarap qoydım da. Mine. Al, hámme zatı. Mıyaqta da jatır ǵoy men. Qara, mıyaqta da jatır, Anzar. Men betke ke. Qaytıp-qaytıp ólgenseń. Tawıp qaldım. Bronyaların kiyip al, qılıshların qolıńa uslap. Ne, ottı kósh. Portaldı awılǵa soǵayıqshı. Mende de bar bronyań, yoq. Kiyip al. A, qılıshıńdı taslap ketken joq, mazgi. Al. Almaz qılısh taslaydı ǵoy. Ottı kóshe. Semey aldı ne? Musorlańdı taslasa, ana zombidiń kóshe degendey. Zombidiń kóshe. Tasla, tasla, ne yazıń? Dalboyob, aldın ala turıp, onı qaytarıp al. Aydara tolıp qala ber. Tolıp qalıp qoydı. Dúzet. Boldı, júr, kettik. Attı kóshe. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Qaytamın awılǵa. Qosıq bar edi, awıl. Awılǵa. Qayaqtasań, yoq? Jat bir men tuwılǵan awılǵa degen. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Jańa baratırman. Kiyatırman men saǵınǵan awılǵa dep pa? Ay, awıl. Obsidianıń bar ma, áytewir, yoq? Awılǵa. Ne zat ol? Yoq. Ja, 10 tas jıynaǵan. Нихуя. Joq. E, bar, bar, bar. Ke onda. Buxop, buxop, buxop. Pane buxop. Beri kelshi sen. Atlettirayın ba sen? Ózim jaǵıp jibergen shıǵar. Kir, zat almastırdım ba, naxo? Aynıza óltiredi anı, creep, kim keldi? Yo! Gálem. Ayttım saǵan, óleseń házir. Ne qoyıp alayın zar, spawn point, divanıńdı qoyıp. Qoymayman endi sonda men. Ya? Óytip qasha berip. Óltiriwge bolmay ma gólemdi? Óltirip atpan ǵoy artınan. Kesh nox. Bo urdı ma? Kel nox, kel nox. Kesh nox dep. 10 kilometr uzaqta júr. Kótek nox. Toqta, ana divandı qoyıp al qasına. Ne, set spawn qoyıp al. Kótek. Kim ol jańa shaqırǵan? Kesh nax, kesh, nenige nax, pishar. Ya, shaqır bar, любой. Sen ba? Ya, óltire berme, aynıza bizlerge sawdaǵa kerek boladı, sawdaǵa, yow. Пошёл нахуй. Долбоёб, блядь, пидорас. Dep kelip turatın shıǵar. E, oma, oma. Sen zatlarıńdı salmadıń ǵoy mıyaqqa. Долбоёб. Ketip qaldıń ba? Dozaqtan. Dozaqtan qaytıp kelgen joq. Dozaqtan qaytıp keldim dep. Так, короче, altındı alamız. Men esi joq ózi. Salsa ana musorlardı, musorlardı laqtırshı, aynıza sen. Awılǵa, awılǵa, awılǵa baratırman men keshegi saǵan. Sandıq joq pa birewlerdiń úyinde? Sap keteyin. Aynıza uyıqlap alshı, uyıqlap alshı, aynıza uyıqlap alshı. Uyıqlaytın waqıt boldı ma? Uyıqlap al. Ne? Qasıma kelip tur. Ne, shaxta otırıpız dep edi. Haydi. Tússiń. Kótiń tesik. Biyshara, onda ne ayıp? Ya, aytpaqshı, basımızǵa qalpaq kerek, Aynzar. Báshere. Ma, yow, Aynzar. Aw. Qasıma kel. Kiyip al mınanı. Artıńda. Kettik dozaqqa. Anawını al. Fuck you. Dozaqtan. Ózi túsip ketpey, yow. Oh my god. Dozaqqa taslap keteyin be zatlarıńdı? Lavaǵa ma? Kerek emes zatlarıń lavaǵa laqtırsań al. Tasla, kerek emes ǵo, kerek pa? Kerek emes. Úy soqpaymız ǵo. Máyek. Keyin bir soǵamız. Aǵashlarım ketip qaptı. Yo, Aynzar lavaǵa aǵıp ketti. Quwırılıp qalma, yo. Ol mıyaqta jedel júr. Bir 64 alıp qoya bereyin, kerek bolǵanda. Ne? Bir 64 aǵash. Alıp qoy, alıp qoy. Aǵash tap qoy, aǵash laqtır joq pa? Yoq, aǵash emes. Tas alıp qoy, al, kerek boladı. Mıyaqta bir taslar, anday необычный resurs bolıw kerek edi, sonı tabıw kerek edi. Baratırman. O, o, túsip keteyin degendey, túsip keteyin degen. Túsip ketpe, ya. Mınaw ne júripti bizde bette? Zombi ma anaw? Kirip ketken ǵoy. Qaldırıp keteyik, ákeń ol. Astıńa qazıwshı ma, Aynzar, bu jaqta, yaqshı ma? Okey. Astıńa qazsań qora. Mına úsh qorǵannan beri. Júr, Aynzar, eplep túseyik endi tómenge. Túseyik, ne deydi mınaw, mınaw? Dozaqta da adam óltirdi. Aynzar, júr. Прикольно. Qaqa? Mıyaqqa. Короче, men koordinatasın alıp keteyinshi mınanı. Berman kelsek, qayaqqa ketip. Júr, ar jaqqa túsemiz. Mınaqtan. Nege sekirip túse bersek boladı, просто nege tekshe. Qorqıp kettiń ǵoy sen, ólip qaldı boldı. Orta tekshe soǵıp keteyik. Toqta, taksi. Toqta, taksi. Toqta, taksi. Meni alıp ket. Toqta, taksi. Toqta, taksi. Oy, men qorqıp kettim dawısınan. Aseke. Joshqa. Urma ananı. Ursań talpılıp ketedi. Oy, ákeń bolsın. Arbalet alıp qoydım. E, onı urma, onı urma, Ayzat. E? Altın beremiz soǵan. Bizge kerek zattı beredi ol. Óltirip tasladım ǵoy. Qalqan menen. Dushpansha menen. Arbalet, balta uslap júretularǵa tiyme. Okey. Ana sarı qılısh uslap júretularǵa ketedi. Ey? Olardı urma, talpı, olar tiymeydi ursań. E, sonday ma? Qaqtan. Olardı ursań seni talpılaydı. Qaqtan bil. Igra muzıkası bolıp ketti. Qorqınıshlı. Ana, lavan joq. Altın almań qasıńda ma? Yes. Sonı tayarlap qoy endi, lavaǵa túsip ketseń. Ne boladı sonda ol? Anday ne beredi de, kúsh beredi saǵan, basqa effektler. Oh my god, mına jaqqa qara sen. Ánze anday ne kórip tursań ba, необычный úyge uqsaǵan jer. A-a. Qarap tursań. Ketip qaldım mına jaqqa. Tómende terekler, terekler bar. Qayaqqa ketip qaldıń sen? Oy, bul tór. Tórge ketip qaldım. Uhu, tórge deydi. Lavaǵa túsip keteyin. Tóriń qayaqta? Короче, biyiklikke min. Ana qara-qara zatlar bar ma? A. Shoshqalar bir talay jer. Házir baraman. Qara-qara zatlar bar ma? Mine, mine. Mıyaqtaman. Aqtasań sen? Men, короче, ana shoshqa menen sawdalasıp. Qaysı? Kelse shıqqan. Meni kórip tursań ba? Seni kórip turǵan joq. Áytewir, bir talpa shoshqanıń qasında júripten. Yaǵnıy, Ayza, oń jaǵıńa qara, oń jaǵıń. Artıńda. Altın sawdalasıp atırman. Keyin be saǵan. Saǵan jánnetten ákeldik, jánnetten be, jerden ákeldik. Ne berdi? Onı tek qarap tur, satlanı. Keyin sol zat beredi. Atıp óltireyin ba? At bermese. Altındı nege alıp qoydıń? Altındı ber anaǵa, laqtır. Altındı ber. Alshı, solay. Dım jaqınlay bermese qasına. Mına jay. Qara jaq bar ǵoy. Sol jaqqa barıp kóreyik, qara. Mına jayǵa qaray ketse, atıp taslayın ba? Tiyme. Ha, atayın ba? Esirep tur al. GTA 5. Ana qara jaqqa baramız. Okey, bro, let's go. Qımırıs mına kara mına kara kyu. Manager, oq bereyin ba? Okey, okey, let's go. Júr, kettik, boldı. Tiyme. Okey, let's go. Júr, tús. Ásten túse. Qumırıs mına sırma qana qana kyu. Okey, let's go. Kútpe, áytewir. Okey, let's go. Необычный anday ne boladı, ánse, fortress degen, e? A, bilemen, kórdim ǵoy. Oybay. Barıp kórdik ǵoy bayaǵıda. Oybay, ayaǵım tayıp ketti. Narrator narrates all. What? Negr? Negr, negr deydi. Kompyuter sóylep ketti házir. Ne dedi? Negr, negr, negr. Ánze tawdıq qara. Qara. Artıńda. Awa. Oy, men janıp kettim. Anaw seni ot penen attı. Oy, alma jeme. Ot penen attı, dos. Tómenge tús. Almanı jep qoyma, ey. Okey. Ot penen atatınlar ǵoy anaw. Mázige qorqıtıp jiberdiń ǵoy, lavaǵa túsip kettim. Óytip baqıradı. Qımısımına qara kiriw. Grafik. Mına kompyuter sóylep otır, grafik. Ánze maǵan tas bershi. Burle. Qaqqa qaytıwdı bileseń ǵoy? Awa. Astımızda qara skelet júripti, ánze qara skeletke jaqınlamayıq ma? Birewler bizdi kórdiń be? Okey, let's go. Tiger was slain by wither skeleton. Túrgep aldım. Oy, oy, oy. Bratan, janıp ketpese. Короче, men hám óldim. Ólme, ey. Anazar fell from a respawn button. Ho, nege asa kompyuter sóylep atır? Nege? Anazar fell from a high place dedi. Ha, ekranǵa shıqqan. You died. You died. Ekranǵa shıqqan jazıwlardı oqıp atır. Quwıp ketti onda kompyuter. Bol, yaqshı. Kir dozaqqa. You die. You die. Awa. Sen meniń qasıma tústiń be sen hám? Awa. What the hell? E? Yaq, túsip, anaw atıp jiberdi, ana bir zat kelip qaldı, ana qızıl úlken ne bar, aq. Awa. Dawıs shıǵarıp keledi. Sol zat meni atıp jiberdi, ushıp kettim ana jaqqa qaray. Seniń qasıńa túspedim, basqa jaǵına tústim. Bira, jańa jerde skelet bar ǵoy, qara skelet. Men qalay alaman zatlardı? Ey, Nazar. O, долбоёб. Anazar tried to respawn button. Anazar, you died. Oqıp qattı tek sekirgen kesir ǵoy. Sekire almasań qoysayshı. Ha, házir kórsetemen. Ey, Nazar, dad, dad, dad. Dad, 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 dad. O, onańdı emgirler. Onańdı emgirler. Kim onasın yaqshı kórmeydi bu dúnyada? Layk basıńlar deymen. Mamasın jaqsı kórmese, layk basın deymen. Yoq, dúgdik. Ебать, men taza. Specialistpen. Specialistpen. O ne, shoshqa? Slain by piglin. Shoshqa nege meni? Basıńda shapka joq bolsa urar. Ol qız aytshı sonı, talba. Endi qalay alaman? Kel, kel. Sen qayaqtasań? Usı jaqta joq pa? Terip boldıń ba zatlarıńdı? Terip boldım, почти jartısı joq. Mal ekenseń ǵoy. Another dead. Sonıń ushın eken ǵoy sen kaska kiydirtken, e? Oda. Altın, altın jaqsı kóredi da analar. Altın alma, alǵıs al, alǵıs altın emes pe deyim be? Бля, tústim biraq qasına. Ne aldım, boldıń ba? Házir. Baratırman. Baratırman. Zatımnıń kóbisi qayta lavaǵa túsip ketken ǵoy. Sen help bershi maǵan. Men qayaqta ólgenin bilmeymen. What the? E, adamlar joq. Короче, dep, dep, qashıp júrdim. Ana bir zat arası. Anazar fell from a high place. Dep qayttan qadalıp óldim. You died. Askar has made the advancement A Terrible Fortress. Askar has made it a terrible bir. Короче, zatlarım uyqıladı men. Ey, qız, men zatlarım úmit úzsem bola ma? Ne? Tolmay atırman. Sen qayaqqa quladıń ózi? Men sol átirapqa quladım, men sen beri jaqqa. Onda qalay taba almay atırsań? Nixuya. O, qaytadan adasıp kettim. Ey, qoy tur, teris qaray shıǵıp kettim. Askar was burned to a crisp whilst fighting ghast. Fighting ghast deydi. Men shıqtım, yoq. Uyqılaysań ba? Game menu. Play multiplayer. Men hám shıqtım. Sıra shıǵıp kettim. Stop. Stop qıldım ǵoy, durıs emes pa? Stop qıla ber, al. Bárshege qayırlı tún. Túsińizde zombi kórip shıǵıń. Давай.